Tubaabu karoo tili 21, October karoo 2024, ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla, moo wo moo i too niŋ i kontoŋ kendoo. Ŋa kibaaroo bondi moolu le bulu minnu ye a loŋ ko i ye jaabiroo ke Ousainou Bai Sankare la kumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. Ko Alhaji Ousainou la peresidaŋyaa ɲiŋ bankoo kaŋ a be ke la kuu koleŋolu ti, boyoo fele, moolu fele minnu ye a loŋ ko i ye a jaabi, fondinkewoo ye jaabiroo ke aniŋ keebaa. Minnu ye a loŋ ko i ye a jaabi, ate Ousainou Bai Sankare, kumoo, fondinkewoo a fele a ye yitandiroo ke, Ousainou Bai Sankare la ko, NPP mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko a tiɲaata le fo a pareeta. A te dedaa noo la, anduŋ a ye kumoolu fo a ye, a ye miŋ ne fo a ye, ali be a moyi la ɲiŋ kacaa kono. Ate la diyaamoo koolaa, a ye keebaa, a fanaŋ, a ye kuma kiliŋo a ye wo le fo. Anduŋ a diyaamuta Ousainou Darboe la kuwolu la, miŋ mu party leader and secretary general of United Democratic Party, ka yitandiroo ke ko ɲiŋ bankoo kaŋ ko Ousainou koolaa jikimoo maŋ tara jee miŋ si ɲiŋ bankoo samba. Anduŋ alifaalu be bulariŋ Ousainou le nooma, Ousainou le mu i lanna moo ti, anduŋ ate le mu fanaŋ mu i la candidatoo ti. Keebaa fele a ye saataroo ke, a ye miŋ ne saata, ali be a moyi la ɲiŋ kacaa kono. M be duŋ na wo kacaa kono ka ali lamoyi kumoolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ keebaa ɲiŋ ye wo le saata aniŋ fondinkewoo. Wo koolaa n si fanindiroo ke kumoolu minnu ye a loŋ wolu le fota jee, bituŋ ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadimmaa Ba Manneh. Ala baraka baake la lamoyi kuu ɲiimaa la. Yoo, Ousainou Bai Sankare, meŋ ŋa sii jaŋ doroŋ, wo le mu n na konoto diyaa ti, aniŋ n na ŋaniya seneyaa, komi UDP n ka diiyaa be ɲaamiŋ, ka naa ka i hakiloo bulandi walla ka i yaamari, i ye mura la moolu kaŋ, kuwolu minnu be tiɲaaroo la. Knowing the problem is part of solving. Haa, niŋ i ye problemoo loŋ, a be jaaraloo kono le. Ka problemoo loŋ, a be jaaraloo kono le. Meŋ ye a tinna n ka ɲiŋ fo, n sende noo le puru ali la kafoo ɲiŋ ŋa janjaŋ, a ye janjaŋ, a ye janjaŋ. Bari n na ŋaniyo mu meŋ ti puru ka tooɲaa fo i ye, ŋa a loŋ ne ko hani ɲiŋ tooɲaa foo koolaa, niŋ i taata i ye a fo ali la kafoo kono, wo te a tinna kafoo ɲiŋ maŋ janjaŋ. Bari daliiloo meŋ ye a tinna moolu be janjaŋ kaŋ ali la kafoo kono, wo le mu sii fatanfansoo le be jee. Moo te a kumoo soosoo la. Mbemba Ardaama ye wo le kumbu, Saliou Kemo Barrow ye wo le kumbu, Amadou Sankare ye wo le kumbu, Law Balde ye wo le kumbu, Aji Kasaaro ye wo le kumbu. Ko sii fatanfansoo le be ali la kafoo kono. Anduŋ niŋ ali maŋ a bula, ali nana ti taa ɲaato. Muk. Ali nana ti taa ɲaato. Mbemba Ardaama ko a resigned from the politic. A resigned from the NPP. Bari a maŋ a fo ko a daa te ke la politikoo to forever. A ko a resigned from NPP. A ko on the 15th of October 2025, a be muru la naŋ back to the political arena. Anduŋ a ye wo muŋ ne yitandi ko Mbemba Ardaama niŋ a muruta naŋ a be taa United Democratic Party le. Wo le mu ɲiŋ ti ko a ye Danfa Kunda diŋolu apologize. Minnu ye a loŋ ko United Democratic Party diŋolu lelu mu ti. Anduŋ a niŋ i maŋ tara nuŋ kuu kiliŋ. A naata a fo i ye ko a la apology kono, a ko i ye ko ŋa ali bali meŋ na, m be a murundi la ali kaŋ naŋ ne. Ŋa ali bali siiraŋolu meŋ na, député siiraŋolu, a ye a fo teŋ ne. A ko m be a murundi la ali kaŋ naŋ ne. Wo ka ɲiŋ ne yitandi ko niŋ a naata, a be naa politikoo ke la United Democratic Party le, puru ka i la siiraŋolu murundi sandu, Danfa Kunda, ka UDP la palaasolu mennu ye a loŋ ko NPP ye soto ka i murundi back to the United Democratic Party. A la kumoo ye wo le yitandi. Hakkilimaa bee be soŋ na ɲiŋ ne la. Hani niŋ jee maŋ dii i ye, bari wo le mu tooɲaa ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna a ko i ye ko niŋ m be a soto la, m bee le be a soto la. Niŋ m be foo la, m bee le be foo la. So wo ka meŋ yitandi ko, wo le mu ɲiŋ ti ko Mbemba Ardaama resigned NPP le, bari a maŋ resign politikoo kono. Niŋ a be muru la naŋ politikoo kono on the 15th of October 2025, a be muru la naŋ United Democratic Party le. Wo mu kumoolu ti meŋ seneyaata. I ye a loŋ diyaamulaa, hakkilimaa i buka kumoo bee koyindi a ma. Niŋ i ye a je i be kumoo bee koyindi la, i ka a bee koyindi hakkilintaŋo le ma. Meŋ buka i miira noo a faŋo ye. Bari moo wo moo ka i miira noo a faŋo ye, i buka kumoo bee koyindi wo ma. I ye too meŋ tu kooma, wo le ka seneyaa ite ma, diina ye meŋ faŋo fo i daa la. So, biriŋ ŋa a la apology lamoyi, a ye too meŋ tu kooma, wo le seneyaata ntolu ma, diina a ye meŋ faŋo bondi a daa kono, biriŋ a be a fo la. So, wo ye meŋ yitandi, wo le mu ko Mbemba Ardaama a be muru la naŋ politikoo kono le. Anduŋ m be meŋ fo la Mbemba Ardaama ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, you are highly welcome in United Democratic Party. Haa, Talibou Konjira bota a fo la jaŋ ɲiŋ soomandaa la. A ko politikoo mu kibiroo le ti. A ko a be le ko taamoo, i se doo je a ye pare, a be kibiri kibiri la, a be a kaboolu wulindi la, bari feŋ te a la jufoo kono. A ko moolu ka bo naŋ Tubaabuduu, niŋ i bota naŋ Tubaabuduu, niŋ i naata jaŋ minisitaalu le ka i fuu motoolu la, walla ka ndawaloolu faŋolu sika ka a dii i la, walla ka i donto, ka i la muruto tiketoolu faŋolu la ka a dii i la. M be Talibou Konjira, i si taa i ye diyaamu a ye. Wo minisitaalu meŋ a ka wolu ke, Wolu ye wo motoolu bondi nuŋ mintoo le, janniŋ i ka ke minisita ti? Motoolu be i bulu baŋ? I ye wo kodoolu bondi nuŋ mintoo le, janniŋ i ka ke minisita ti, ka to and fro ticketoo dii wolu la? M be ite faŋo ɲininkaa la, Baye Sankare. Doctor Tall ka ɲiŋ meŋ fo, fo ite be wo moolu le kono baŋ? Haa. Kaatu m bemba Dramé loota le, a kumata. A ko niŋ a la baluwo be meŋ bulu, i ye a kuntu. A ko a la dookuwo, a ka meŋ dookuu sumayaa kono, a ka meŋ dookuu sunoo kono, a ka wo le samba naŋ puru ka NPP patiyo balundi. A ko niŋ a la baluwo be meŋ bulu, i ye a kuntu. Bari Doctor Tall naata bii, a ko maalaŋo doolu be jee, ŋa a loŋ ko Siriŋ Cappa Cullen be wo moolu le kono. Haa, Amadou Jita ɲolu, n sobita ko wolu be wo moolu le kono, minnu ye a loŋ ko i ye sina, i ye tiika tiika, minisitaalu ye donto kodoolu la, i ye fuu motoolu la. Komi ali la wo Mbye Faal Kanteh ɲolu, wo meŋ ko ate taata Barrow yaa la, Barrow ye motoo dii a la. Haa, wo meŋ be taa ye dookuwo la, m maŋ a loŋ a be duniyaa daameŋ, fo Spain neŋ fo wherever, a ko a ka taa i la dookuu. Wolu si ke noo wo maalaŋ siifaalu. Bari m maŋ jiki ko ite Baye Sankare be ke la wo ti. Bari niŋ i keta a ti fanaŋ, a teŋ tereŋ. Bari hadamadiŋ kundaa be wo le ɲaama. I ye keŋ miira, baa koyi ye, baafiŋ fanaŋ ka keŋ ne. Niŋ i keta a ti fanaŋ, a teŋ tereŋ na. Bari m maŋ jiki ko i mu wo ti. So bari m be i ɲininkaa la fo ite fanaŋ mu wo moo siifaa le ti. Bari meŋ mu tooɲaa ti, a sabatita, tooɲaa lemu, wo le mu ɲiŋ ti ko m bemba Dramé a taata le, a ye a koo dii NPP party la fo janniŋ i la yawmi diini. A nanata ke la NPP diŋo ti koteke. Muŋ ne ye a tinna ŋa a fo? A ye kumoolu le fo mennu ye a loŋ ko a ye kuwolu le ke a la diyaamoo kono, a ye kuwolu le ke nuŋ. A ye meŋ fo ko wolu ye a nimisa le. Aduŋ misilime kendoo, niŋ i nimisata kuu meŋ na, i buka muru wo kaŋ koteke, wo lemu tuuboo ti. So ŋa ɲiŋ suutee ko m bemba Dramé a tuubita le, a be seneyaariŋ ne saayiŋ teŋ, m be temboo meŋ to. Tuuboo ɲiŋ a mutata le, a la tuuboo mutata le, bari a la tuuboo ɲiŋ muŋ ne ye a tinna a mutata? A baadiŋ rakiraboolu, a wuluuɲoo konotoolu, a muruta wolu le kaŋ ka i apologize, ka i hake daani, a ka i kendeyaa siifaa fanaŋ ɲoŋo maŋ siyaa. Meŋ ye a loŋ ko a ye kuu jawoo le ke, a muruta i kaŋ, a ko i ye ko i ye yamfa n ye, i ye i hakoo boyindi n ye, wo lemu tuuboo ti. A tuubita le ka muru a la moolu kaŋ. A maŋ tuubi ka muru banku dunkoolu bee kaŋ. A ye tuuboo dati a la buŋo le foloo kono. Aduŋ a la tuuboo ɲiŋ mutata le. So n jikita ko seneyaa meŋ be a la, a te muru la noo kono koteke. Hani a te a kuŋo tiliŋ na wo to koteke. A be a kuŋo tiliŋ na meŋ to le, wo le meŋ to ko a tuubita mennu ye, wolu be buŋo meŋ kono, wo lemu United Democratic Party ti, a be muru la noo buŋo le kono. Hani a maŋ a fo a daa la, bari a ŋaniyoo to wo le be jee. N ko i ye hakilintaŋo, i ka kumoo bee koyindi wo le ma. Hakilimaa, i ka a dati woyandi to. Niŋ i ye a dati woyi, a ka a fo i ye, ŋa a fahaamu. Walla i ye kiliŋ fo doroŋ, a ko, hee, tooɲaa la, ŋa a fahaamu. I ye meŋ tu kooma, wo le ka seneyaa wo ma. A ka faranfansi a tuloo koto, than i ye meŋ fo i daa la. Yoo, woto m bemba, m be duwaa la i ye baake, ŋa i la kumoo moyi le, i ye kumoo meŋ too tu kooma, ŋa wo le moyi i ye meŋ fo. M be duwaa la i ye baake, aduŋ m be i welcome la fanaŋ, ka naa United Democratic Party kono. Baye Sankare, tooɲaa naafariŋo, tooɲaa tardeeriŋo, a buka fitinoo baayi, wo le keta i la kuwo ti. So, ŋa ɲiŋ ne soto m be meŋ fo la i ye, n si a fo i ye ko, sii fatanfansi keloo meŋ be jee, a maŋ dati faŋo foloo NPP kono. A datita domandiŋ, ŋa taa fo janniŋ i be a fo la 2026. A be koyi la le, sii fatanfansoo meŋ be jee. Ite faŋo be a keloo kono le, ite Baye Sankare faŋo be a keloo kono le. Aduŋ i be moo jamaa le je la a keloo kono. Ite Baye Sankare meŋ faŋo ka diyaamu ti, ite faŋo be labaŋ na resign na. Because resignationoo maaɲaa, ite le foloo ye wo dati m bemba Dramé ti. Komi meŋ ŋa i niŋ m bemba fata, m bemba is very strong in his belief. Ate maŋ ke bulu kono moo ti, i buka a boroboro ko teŋ niŋ kooma ka a fatoo fee, i ye naa kesoo ɲini. Hani, m bemba la decisionoo, niŋ a ye a taa, bold decision, a ka wo le taa, niŋ a ye a taa a ka a implement ne. Ŋa moolu je minnu kibirita, biriŋ i kibirita, i ye kumandi duuma, i ye kodoolu dii i la, i ye promisoolu dii i la, i ye a baayi. Modou Sabally, biriŋ a be bo la UDP, ŋa a je le Modou Sabally, biriŋ a bota UDP, kafoolu le taata i ye faayaa buusaa a la. Bari m bemba Dramé, biriŋ a resignta from NPP, kafoolu le naata i bulata a nooma, i resignta ka bo NPP. Woto ɲiŋ moo fuloolu la looɲaa maŋ kiliŋ. M bemba Dramé NPP bulokoo, biriŋ a be loo la niŋ buŋ, m bemba Dramé ɲolu lemu moo foloo ti minnu ka keɲoolu bii, ka peeroolu samba naŋ, ka sooɲi bankoolu samba naŋ puru ka NPP buŋo loo. Woto wo moo siifaa, wo piila siifaa, niŋ wo katita buŋo koto, buŋo ka jiijaa le, a ka boyi le. Niŋ a jiijaata, hani karoo bee maŋ boyi, bari kara kiliŋo bee ka boyi le. Daameŋ to maafaŋ katita. Ate daameŋ to maafaŋ katita, wo buŋo maafaŋo bee ka boyi le. Anduŋ maintenance-oo buka diyaa de, duuma piila baa. I ye a je santo piila baa, walla raakiri simentoo, niŋ wo kopotita, Yoo, moo te saabu ɲinnu mu recruitmentoolu le ti UDP kono. Niŋ i kopotita ka i maintenance, a ka sooneyaa le. Bari foundationo la pillar niŋ wo katita, jamaa jamaa i ka buŋo bee le boyi, wo ye buŋo faliŋ, i taa buŋ doo loo. Wo le ka NPP sumaŋ. Niŋ i ye a je nuŋ ko Ibrahima Dibba ɲolu, Mboji Sedi Kane ɲolu, wolu lelu bota nuŋ UDP. I si a fo biriŋ UDP be loo la, wolu be moolu kono le mennu ye a loŋ ko i ka keɲoolu samba naŋ, i ka beroolu samba naŋ, peeloolu be i bulu, i be tarariŋ puru ka UDP buŋo loo. Niŋ wolu taata, ahaa, UDP si a fo koleyaata. Bari niŋ wolu maŋ taa fo recruitmento, komi simento meŋ biriŋ i ye wo bee ke finishing. I ye a loŋ niŋ i ye finishing ke a ka ɲiiɲaa baake le. Sako niŋ masoŋo ye a finish meŋ ŋa a noo, raakiroo si ɲiiɲaa. Yoo, bari niŋ wo kopotita, wo recruitmento jolonta buŋo bala, ka wo sayi jee, wo buka koleyaa. Haa, wo buka ke simenti booto faŋo ti. Simenti booto kuntoo i ka wo le taa to, i ye wo sayi jee, i ye pentoo taa, i ye a muu, a ye saayaa ɲaama. I maŋ a je biriŋ ate taata doroŋ ŋa wo to muu le. Haa, moolu si a bari recruitmento le mu a ti biriŋ a kopotita, ŋa jee raaki le, ŋa jee muu. Saayiŋ i nene buka a loŋ faŋ ko feŋ ne bota n na buŋo bala. Bari m be m baa daamiŋ biriŋ ate taata, buŋo le jiijaata. Ate bota karoo meŋ na, wo karoo maafaŋ bee boyita le. Ali ali hakkili tu kuwo la kaala ŋa a bota, anduŋ a te baayi la muk. Bai Sankare. Ok, ali abaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bai Sankare, NTG, National Transition Group. N si a fo National Transitional Group. I ye a je niŋ ko National Transition Government, i be tooɲandiroo ke la le. Bari a maŋ government soto foloo, a maŋ tara government kono foloo. Yoo, n si meŋ fo noo wo le mu National Transition Group. Kafoo ɲiŋ mu wo le ti, National Transition. Bari a maŋ party loo, meŋ mu National Transition Government, a maŋ tara government kono, government meŋ ye a loŋ ko i si a fo a ye ko National Transition Government. Ŋa meŋ loŋ a be partiyo meŋ kono, wo le mu NPP political party ti, i si a fo noo NPP government, that's correct. Haa, wo correct baake. Yoo, but National Transition Government, i si a fo noo, niŋ meŋ lafita a fo la, bari niŋ i ye a fo a maŋ correct. Meŋ correct wo le mu National Transitional Group. Okay. Thank you very much, Alhaji Hussein Bai Sankare, a baraka baake. Ŋa i la kumoolu moyi, i la kumoolu seneyaata. I ye meŋ fo Bemba Dramé la kuwo to, aniŋ Mohamed Yaya Fofana. Yoo, ka naa doroŋ m be little bit of rectification dii le la in regards to Mody Yaya Fofana. Aduŋ m be i tentu la baake fanaŋ, m be i jayi la, i ye loo dulaa meŋ taa, ka a je ko Bemba Dramé la tooɲaa ɲaŋ na dii la a la. Yoo, bari bituŋ m be meŋ fo la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Alhaji Hussein Bai Sankare, Mandinkoolu ko tooɲaa leetiriŋo walla tooɲaa tardeeriŋo, a buka fitinoo baayi. Comme like tooɲaa ɲaŋ na fo la waatoo meŋ na, niŋ a maŋ fo wo waatoo la, fo wo waatoo tambita, wo buka fitinoo baayi. Fitina koolaa tooɲaa fo, i ka a fo le ko kele bandiŋ saabi na bondi. Haa, moo fuloo le duŋ ɲoo la, i be dundiŋ ɲoo la waatoo meŋ na, tooɲaa ɲaŋ na fo la wo waatoo le puru fitinoo kana ke. Yoo, bari tooɲaa maŋ fo wo waatoo, fo fitinoo taata a keta, niŋ i naata tooɲaa fo doroŋ, kele bandiŋ saabi na bondi. Walla saa tambita, saa kuruntu noote keeɲol dookuwo le ko wo le lipaŋ lipaŋ. Warata saa tambita le, wo le keta jaŋ. Haa, i la tooɲaa fo ɲiŋ keta wo le ɲaama. I ye meŋ fo tooɲaa le mu. Yoo, bari tooɲaa fo waatoo meŋ na, tooɲaa meŋ ɲaŋ na saafaa la, warata wo saa tambita le, wo koolaa i naata tooɲaa fo. Kaatu a ye a tara Bemba Dramé resignta. So, a la resignationo tambita le. Saayiŋ niŋ i ye tooɲaa fo a la resignationo koolaa, a tooɲaa ɲiŋ te naa kummaayaa la. Hani m be soŋ na ko tooɲaa le mu. Bari a te naa kummaayaa la, duŋ a te naa jamaa, a te naa nafaa soto la jamaa ye mennu be i lamoyi kaŋ. Yoo, n lafita meŋ fo la i ye doroŋ, Hussein Bai Sankare, Mody Yaya Fofana maŋ ke kiyankoo ti, Jaarankoo le mu. A bota Jaara le. A bota Jaara Karantaba le, niŋ i be bo la Jaara sooma i ka saatee meŋ soto. Saatee barakariŋ baa, saatee horomariŋ baa, saatee buuɲaariŋ baa, duwaa ɲini saatee wo le fanaŋ mu a saatee wo ti. M be duwaa la wo saatee wo, Ala maa saatee wo la barakoo lafaa la, Ala maa saatee wo diŋolu kafu la kayiroo la aniŋ neemoo. Yoo, wo tambiriŋo jee fanaŋ, a la keebaayaa to, i ye a hayma ɲaamiŋ, a maŋ wo siiɲi. Komi n ka a fo, a niŋ Ousainou Darboe teema sanji 1 walla sanji 2 hani. Ousainou Darboe keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko Ala ye a wuluu tiloo siyandi baake Mamadou Yaya Fofana ti la. Mamadou Yaya Fofana, i si a fo ko a be a la 50 le kono ka taa 60 kaŋ. N maŋ a miira a ye 60 faŋo timmandi, walla a si ke noo a ye 60 timmandi. Yoo, Ousainou duŋ be 80 aniŋ feŋ. So, i teemoo jamfata ɲoo la baake le. Tooɲaa loŋ baluwo kono, Mamadou Yaya fanaŋ maŋ ke dindiŋ ti bii. Moo-wo-moo si sanji 50 sii ka taa 60 kaŋ, alhamdulillah. Wo maarii fanaŋ mu kaliifoo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Yoo, bari komeŋ ka lamoyirilaalu ka kumoo koyindi i ma, puru i kana confuse, ka a yitandi i la ko Mamadou Yaya Fofana niŋ Ousainou Darboe teema, meŋ be jee a jamfata baake le. Yoo, Ousainou Bai Sankare, meŋ ye a tinna m be m baa Dramé patiyoo bula, a koyindi ali bee ma le. Meŋ ye a faham, meŋ maŋ a faham, a koyindi le. M be m baa Dramé keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko, ntolu niŋ a maŋ tara political party kiliŋ, bari n niŋ a be forum kiliŋ ne. A la m be m baa Dramé forumoo kono, n niŋ a be jee le, n ka a lamoyi a la baake. Waati jamaa a be woosii kaŋ, a be kumboo kaŋ, keeɲaalu la, maaɲaalu to, Modou Yaya Fofana be meŋ samba kaŋ a kaŋ, aniŋ Mandinkoolu muumee bee. Modou Yaya Fofana keta moo le ti, m be m baa Dramé la saayiŋ kandiroo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, kafoo doolu le be jee, mennu ye a loŋ ko, i ko la Sadio Mballo Barrow, peresidaŋo la musoo, i ko i baariŋ musoo mu wo le ti. Wolu lelu taata ke Sirifo Mballo wolu to, Seeku Mballo wolu, Demba Sabali wolu. Wolu lelu keta moolu ti, mennu ye a loŋ ko, komeŋ Aji Kasaaroo ye a fo a la diyaamoo kono ɲaamiŋ. A ko Demba Sabali ko a ye ko, m be kuu ke la ɲiŋ Mandinkoolu la. Walla fo Mballo kontoŋo ɲiŋ na, fo Sirifo Mballo, fo Seeku, fo Demba Sabali. Doo ko a ye ko m be kuu ke la ɲiŋ Mandinkoolu la. Anduŋ m bee ye a loŋ ko Aji Kasaaroo maŋ ke Mandinka ti. Sarahulee le mu a ti. Yoo, wolu lelu ye Modou Yaya Fofana tiba. I ye a bondi kankuraŋo ti. I naata a londi, i ye faŋo dii a la, i ye dookuwo dii a la. I ko a ye ɲiŋ faŋo niŋ ɲiŋ dookuwo aniŋ ɲiŋ busoo, i bi taa i baadiŋolu le nooma, Mandinkoolu, i ka i lipa. A kuma kamma, i ka i busa beteke. Yoo, m be m baa Dramé ɲiŋ ne keta a la woosii daa ti waati jaŋ. Bai Sankare, ali bee tuloo be a la le biriŋ wo temboo. Ali maŋ finti ka a la tooɲaa dii a la. Anduŋ wo koolaa, wo tribalism ɲiŋ, m be m baa Dramé ye wo le kumboo, Aji Kasaaroo ye wo le kumboo, Lawu Balde, recently, a naata ko tribalism wo le be NPP kafoo kono. Yoo, anduŋ niŋ alu maŋ a kata, m be m baa, hani bii moo jamaa le be pipeline o kaŋ mennu ye a loŋ ko i ɲaŋ na kata le. Komeŋ m be m baa Dramé ye toolu fo ɲaamiŋ, Amadou Sankare be wo moolu kono, Ba Kawsu Jahana be wo moolu kono, mennu ye a loŋ ko wolu bi taa le, kiliŋ kiliŋ ɲinnu bee bi taa le. Muŋ ne be a tinna i bi taa, wo lemu ali be tribal sentiments meŋ na ali la kafoo kono. Bai Sankare, niŋ i maŋ diyaamu ali la moolu ye biriŋ bii, a loŋ ko janniŋ i be a fo la ko lookuŋ naalaa walla kari naalaa, Ahmad Sankare be resign na le, Ba Kawsu Jahana be resign na le, anduŋ wo koolaa jamaa jamaa le be resign na. Muŋ ne be a tinna i be resign na, wo lemu the tribal politic. Assalamu alaikum. Tumana forumo. M be ali bee kontoŋ na, m be duwaa la bee siimaayaa, baa niŋ jaata kendeyaa la, siita hera kono, Ala muŋ tiɲankuu la hera kono. Ya Rabbi, Mansa Kallaŋke, Ala mu Ala be tooɲaa deema. Suturoo niŋ tankoo Mansa Alla bulu, Ala mu wo dii la n na. Ala kana ŋayibe, Ala kana n ne ŋayibe ka baka kafu. N na bankoo Ala mu a sutura la. Masiiba kuwolu, n silaŋ kuwo meŋ ti Ala mu n kisi la a ma. Ala niŋ Fode Kaba la waliyaa horomoo to. Sutu t'a la jamaa horomoo to, biiriŋo la horomoo to, Ala masaroo horomoo to, inshallah, sira Muhammadu. M be kafoo bee kontoŋ na. UDP diŋo m be a bee kontoŋ na, m be Gambia diŋ kendoo bee kontoŋ na. Ala mu n solu hakkili ɲumaa la. Ala mu n solu hakkili ɲumaa la. Mennu be diboo kono, Ala mu i bula la keneɲaa la. Mennu maŋ a loŋ, Ala mu i ke la lonnaalu ti. Moo maŋ kuu kuu la, a si ke noo, wo si ke noo i posinoo ti le ka i faŋ. M baadiŋ Fayi, ŋa i la kumakaŋolu mee. A ko ɲiŋ ŋa miira. I be ɲiŋ ke kaŋ, n tuŋ be domoroo le la. Bari n maŋ a domo noo. Wallahi, parce que, est-ce que, m baadiŋ Gambiyankoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kumandi kuuɲaa saba. Est-ce que moo ye a la wuli ɲiŋ kamma baŋ? Bataa meŋ keta 2016, Gambiyankoolu ka bataa meŋ ke, godoo meŋ kasaarata, Kumoo meŋ fota, yaayoo keta, konkoo, mindogoo, ka a kata ka ɲiŋ kenta ka a lasigi. Wo maŋ naa Gambiyankoolu sara feŋ na fo ɲiŋ. Janniŋ ite be duŋ na NPP patiyo kono, Bemba Dramé, n dookee, janniŋ i be duŋ na NPP patiyo kono, i ka Adama jigoo loŋ de. Kana a ke n si a ke, niŋ i ka a ke i si a je. I ka Adama jigoo loŋ ne, i dunta. Jali Sayiba Lamini Sisoko ko, daa kiliŋ ko, daa fula ko, daa saba ko, daa naani, fo luulu, ko ɲiŋ maŋ ɲiŋ, ɲiŋ maŋ ke a ti. A tu jee a maŋ ke a ti. Haa. Hani tooɲaa nte kumoo ɲiŋ ti, barakoo be kumoo ɲiŋ to de. Daa fula saba benta kumoo meŋ kaŋ, a faniyaa fonoo maŋ siyaa de. Kaari maŋ ke a ti. I niŋ moo foloo meŋ ŋa ɲoo je, a ko i ye, wo maŋ ke a ti. Fulanjaŋ ko i ye wo ɲaama, sabanjaŋ ko i ye wo ɲaama, n baadiŋ, a loŋ ko wo maŋ ke a ti de. Moo wo moo bulata Adama Barrow nooma, bee be i taa soto la kiliŋ kiliŋ, bee be i la nimisoo soto la. Adama kuu jarata ɲiŋ na, i bariŋolu, i fandiŋolu, i mamoolu, i faalu, i teeroolu, i sigiɲogoolu. Adama ka i niŋ wolu kuntu. Moo maŋ ite niŋ i baadiŋolu kuntu ɲoo la. Ite naa maŋ nani moo la kuwo to. Ite faa maŋ nani moo la kuwo to. Fo Adama Barrow, duniyaa bee kumata i ye, Sula kumata, Goŋ kumata, i maŋ moo la kuma meŋ, n si a ke. Kana a ke, n si a ke, niŋ i ka a ke, i si a je. Kaari maŋ ke a ti. A tu jee a maŋ ke a ti. N faa ko, kuma fula be keriŋ duniyaa kono, a faniyaa fonoo maŋ siyaa. Ali niŋ ali baadiŋo le mu Jawara Wambo. Kuu fula be keriŋ duniyaa kono, faniyaa fonoo maŋ siyaa. N maŋ laa kaari niŋ n na musoo la. Ali n tuloo laa n na kumoo la, n ka meŋ fo ali ye teŋ de. Nte maŋ laa kaari niŋ n na musoo la, a faniyaa fonoo maŋ siyaa de. Kiliŋ, fulanjaŋ, haa, ko kaari faata, a faniyaa fonoo maŋ siyaa. Ɲiŋ kuu fula, niŋ n ka a fo i ye ko, n maŋ laa kaari niŋ n na musoo la, ali kana a ke ka a fo a kiiliyaata de. Hani de, ali kuwo ɲiŋ ɲaaɲiniŋ. Janniŋ a be kumoo ɲiŋ bo la a daa kono, Ala ka barakoo le duŋ futuwo to. Barakoo le be futuwo to, suturoo le be jee. Ala ka londi baa le dii maramoxoo la. Meŋ ye i mara, Ala ka londi baa le dii a la. Ala ka londi baa le dii a la, dimbaayaa la kuwo to. Kuwo meŋ be suutikoo kunna, haa, niŋ moxolu maŋ a loŋ, bari Ala be a kalama le. Wo kamma ɲiŋ kuu fuloo, a faniyaa fonoo maŋ siyaa. N maŋ a loŋ moxo miŋ buta wo la de. Bari feŋ feŋ be Adama Barrow nooma, niŋ Gambiya diŋ lansariyo le mu i ti, i tawuta le, i ka a loŋ ne. I ka a ke aɲaanoo le kamma. I ka a ke faadiyaa le kamma. I ka a ke ɲiŋ ne kamma, haa, kaari be jee, nte noo nte be n dii, nte, wo be kuu wo kuu to, nte nte wo to. Komi niŋ i ka moxoo koŋ, i si daŋ dulaa ke a la. I ka a je ɲiŋ bee be koŋo le kono. Parce que niŋ i ka moxoo koŋ, fo a futata temboo doo to, haa, a futata degeree doo to. Donc, ɲiŋ ne ka tara ite kono, wo be kuu wo kuu to, hani niŋ a tara ite la sinimboo le kono, wo le mu ite la siniŋ ɲiiɲaaroo ti, wo le be ite nafaa la siniŋ. Bari a fota doroŋ ko kaari fulaana le be ɲiŋ kuwo ɲaato, n ka a la. Nte duŋ noo nte kuu kiliŋ ti, wo to nte be bo la jee le, nte nte jee. A nte meŋ to, nte be tara la wo le to. Donc, a fele, kondiroo ɲiŋ niŋ ɲoxo haasidiyaa, a fele a ka i duŋ problemoo kono la. Haasidoo duŋ te taxa arijanna. Haasidoo, hani niŋ a ka suutoo niŋ tiloo bee le ke sali la, wakati nte ate bulu ka sali doroŋ, ka suŋ doroŋ, ka jakkoo bo doroŋ, ka taa hijoo la. I be sali la ko sali, basa komboroŋ, i zéro. Parce que toujours, haasidiyaa le be i sondomoo kono, i nte duŋ na arijanna. Fisiriwaloo nte duŋ na arijanna. I ka a je. Wo kamma n baadiŋolu, tooɲaa fo waatoo siyaata. Moxolu ka ɲiŋ bee ke ɲiŋ ye. Ite bankudiŋ to, nte maŋ a fo ko i ka taxa UDP. Nte maŋ wo fo de. Bari i si kafu moxo doolu ma. Partiyolu be jee le, Mama Kandeh la partiyolu be jee le, moxolu be bankoo kaŋ ne. Mennu maŋ ke UDP nkoolu ti, i niŋ fansuŋ partiyolu le mu. Bari i be Adama la ɲiŋ mariɲaa taa tiɲaariŋ kasariŋ, wolu be wo agency kaŋ ne, i si kafu wolu ma. Ɲiŋ maŋ ke forcé ti, a maŋ ke waajibi ti, farila te, ka a fo diyagoyaa, niŋ ite be Adama la partiyolu kono, niŋ i bota jee, i ɲanta taxa UDP le. UDP dammaŋ partiyo maŋ tara bankoo kaŋ. UDP be Adama kele kaŋ meŋ kamma, wo le mu ka tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ. Bankoo diŋo bee ka heeroo soto. N soto feŋ ka ke n taa ti. Parti kuteŋolu fanalu be wo le la. Donc, niŋ i bota i la ɲiŋ jahannama diŋ partiyo kono, wulu partiyo, ɲaamoxo diŋ partiyo, taa tiɲaariŋ partiyo, i la saayaa ka taxa jahannama wo partiyo, niŋ ite bota wo kono la, a loŋ ko Patiyo le be jee le, mennu be sendiyaariŋ, Mama Kandeh be jee le, doo kutiŋo le be jee le. Wo kamma, ite be meŋ ke la, i ka yamfaa daani Ala bulu, fo Ala si yamfa i ma. Kiliŋ, i ka suŋ. I ka suŋ. I ka Ala daani, i ka suŋ. I ka Ala daani, fo Ala si yamfa i ma. Parce que moo wo moo bulata Adama Barrow nooma, hani tili kiliŋ, niŋ i saata wo kono, wallahi i la saayaa, aniŋ ka taa jahannama seconde, wallahi nte la ɲiŋ kuma wulibali le mu. N be meŋ fo kaŋ le, n be tooɲaa le fo kaŋ ali ye teŋ. Ali a juubee teŋ saayiŋ. Moolu bee le ɲatankoo sara kaŋ. Haa, i be imposoo sara kaŋ. Espera, i be bankoo kaŋ. I be bankoo kaŋ. Haa? I be i la bankoo kaŋ. Silaamiyaa mu seneyaa le ti. Ite la koridaa kono, jii faŋo nte noo. Moo maŋ jiyo soto daameŋ na ka i miŋ suwo kono la. Toxo maŋ kuma ɲiŋ ma ko i be taa salijiyo le muta la. Toxo maŋ kuma ɲiŋ ma ko i be taa jonkoŋo le to. Jiyo noo nte keriŋ doroŋ, seneyaa be ke noo la ɲaadii? Ɲiŋ ɲaa moo diŋo be sigiriŋ ŋa ye fenkoo to. Saateŋ toxo duŋ. Mankama Kunda, a be wuli a fo la, a be bankoo naafuloo kasara la, ali ɲaa be a la. Ali be naa la duŋ na kumoolu la ka a fo. I be meŋ domo kaŋ haraamoo le mu. A ka sitifaanoo meŋ duŋ haraamoo le mu. A be sigiriŋ maŋ ke la sigirante. Bayi Sankare, ŋa a la kumoolu mee. Bayi Sankare, ali ŋa silaŋ Ala ɲa, ali ŋa Ala muta kiliŋ ti. A loŋ ko i niyo nte moo bulu, a be Ala le bulu la. Niŋ i keta mu banku diŋ kendoolu ti, ali bo ɲiŋ patiyo kono, m maŋ a fo i ka taa UDP de. Ali Adama Barrow ko haram. Adama Barrow maŋ naa ɲiŋ bankoo dadaa, a naata ɲiŋ bankoo tiɲaa le. Ali bee be wo loŋ na, i be sigiriŋ Spain, i ka wo loŋ. Moo maŋ a fo i ye ko diyaagoyaa ko Fuseni Dabo le be sigi la Gambia. Gambia diŋo le ka meŋ decide, wo le mu ɲiŋ ti ka n na bankoo faliŋ. Fuseni sigita wo, Fuseni 10 sigita baŋ. Donc doroŋ ɲiŋ jahannama diŋ ka bo moolu kunna. Gambia diŋo le be ɲiŋ ne kuwo to. N baadiŋo, Bayi Sankare. Gambia diŋo le be wo le kuwo to. Moo maŋ ɲiŋ fo ka a fo Fuseni le be Gambia mara la. Niŋ a keta fanaŋ wo le diyaata moolu ye, a maŋ ke kuu jaŋo ti, bari moo maŋ moo forcer. Fuseni dammaŋ karaŋ na a maŋ tara Gambia. Fuseni dammaŋ loŋ na a maŋ tara Gambia. A ɲoŋ moo kendoo maŋ tara Gambia. A ɲogoŋ be jee le. Gambia diŋo le be meŋ kuwo to bii. Meŋ si Adama Barrow bondi moolu kunna. Moolu be wo le duwaa la suutoo niŋ tiloo ka sali ka Ala daani. I ka a je le. Bari moo wo moo mu Gambia diŋo le ti, bii n be futa la temboo meŋ to bii, saraanoo banta ɲiŋ kunkoolu la le. Ali ŋa ke kaŋ kiliŋ ti, ŋa haasidiyaa bondi sondomoo kono, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ɲiŋ jahannama diŋ bondi moolu kunna, ɲiŋ kaafiriŋ, ɲiŋ maŋ naa feŋ na fo tiɲaaroo. Adama Barrow, niŋ i siiboota naafulu tigoo la, heeroo le mu. Niŋ i siiboota lonnaa la, kayiroo le mu. Niŋ i siiboota mansakee la, kayiroo le mu wo ti, bari Adama Barrow maŋ tara wolu kono la. Ali ka a mee le, n be meŋ fo la ali ye, wulibali le mu. Niŋ i siiboota Adama Barrow la, wo sumaŋ ne i te heera soto la. I siiboota jahannama diŋolu la. I siiboota balaawu moolu la. I la kuwo bee tiɲaata. I si karu fula ke, i be a kata la, i nte kuu labeŋ noo la. N na ɲiŋ kumaŋ, ali a kese kese, ali ka a ɲaaɲini. Adama Barrow maŋ naa heera la, heera moo nte a Gambiyankoolu ɲaa sumaya noo la. Ɲiŋ mu tiɲaari le ti. Moo kuruŋo la kuwolu le faasaa. Ok. Ite be ɲiŋ kumoo meŋ fo la teŋ, haa, niŋ Fuseni loota nte gaɲee la. Niŋ UDP ka moo kuteŋ londoo, ite ka wo fo ko la muŋ kaŋ? Ite Bayi Sankare ka ɲiŋ loŋ ko i be saa la ɲaameŋ na ko. I ka a loŋ ko 2021 élection meŋ tambita, ko Fuseni maŋ gaɲee. I ka wo loŋ, i daa maŋ i futa noo ma. Ite meŋ be ɲiŋ fo kaŋ, niŋ i ka kitaaboo lee koto le ke ko, Alkuraanoo takki, i ka a fo billahi wallahi tallahi. Fuseni 2021, Fuseni gaɲeeta le. Niŋ a ka a tara ŋa meŋ fo faniyaa le mu. Haa? Alkuraanoo ka n halaki, Mansa Tallaa ka kamfaŋ kamma, a ka n taa tiɲaa, a ka n dundi a la jahannamoo kono. I nte soŋ na. Ali ɲiŋ wodiyo paasa a ma. Nte la wodiyolu, a maŋ jere ɲogoŋ nandi la. Bari tooɲaa diŋ kesoo m be wo fo la i ye ne. I maŋ loŋ, nte maŋ i loŋ. Bari ŋa tooɲaa fo ɲogo ye. Meŋ be looriŋ siloo kaŋ. I tuloo be n na kumoo la, ali ɲanta ɲiŋ wodiyo paasi la a ma le. Ko, ite be ɲiŋ meŋ fo la teŋ, ka a fo ko 2021, niŋ UDP, NPP be temboo meŋ to bii, haa, niŋ i maŋ faliŋ, niŋ UDP ka moo wo moo londi, 2026, wo be gaɲee la le. Bari niŋ i ka Fuseni londi, Fuseni te gaɲee la. Espera só um bocado. Oi, espera um bocado. Tá a falar com ele. Ou senta aqui. Ya, wo be gaɲee la le. I ka a je. Bari Fuseni te gaɲee la, niŋ i ka wo londi. Donc 2021, fo Fuseni boyita le. Moolu mennu, niŋ moo 10 le tuŋ sonta kunuŋ, bii moo meŋ sonta Fuseni la gaɲee la, ka a fo ko 2021, a gaɲeeta le, a be taga la fo 100%. NPP nkoolu be faŋolu. I niŋ mennu ka kaŋ kiliŋ fo, Maraka kaŋ, haa, nte ŋa i la kumoolu mee le. Ala ka moo minnu daa tooɲaa kamma, liimaaniyaa moolu, i buka nakaroo ke. Ka tara kafu patiyo kono la, wo maŋ moo ke bankudiŋ jaŋo ti, niŋ a tara i be moo kendoo le nooma. I ka a je. Wo maŋ moo ke moo jaŋo ti. Nte mu UDP nkoo le ti. Ite si ke noo NPP nkoo ti. I ka ke GDC nkoo ti. I ka ke doyi la partiyo moo ti. Wo maŋ ke problème ti. Ɲiŋ bee kuluŋ kono bulalaa, bee ŋaniya kiliŋ. Bee be a kata kaŋ ne n na patiyo ka tambi puru bankoo ka taa ɲaato. Wo maŋ ke kuu jaŋo ti. Bari niŋ ite be moo nooma, i naata jikoo juubee, ɲiŋ mu moo kuruŋo ti, ɲiŋ mu tooɲaa fo, jamfantee le mu. Adama Barrow be feŋ feŋ fo la, a be wuli a la fo kaŋ. Adama Barrow faŋ niŋ a kumata, haa, hani moo minnu be NPP, i si malu. Ɲiŋ ka kuma le, i si a fo komi hadamadiŋo meŋ ŋa a loŋ ko a ka doloo le miŋ, tayi sabalaa le mu, a maŋ a faŋ kalamuta, a maŋ a faŋ respecti, moolu be a respecti la ɲaadii? Moo si ɲiŋ fo ka a fo ko ɲoominkoolu la hakilansiloo, haa, niŋ i ka a je wo maŋ baŋ noo, haa, i ka Alkuraanoo le karaŋ, ka i danka, puru siloo ɲiŋ kana dooku. Ɲoominkoolu faŋolu le ka wo ke. Mansakee si ɲiŋ fo a daa la. Moo kendoo si ɲiŋ fo a daa la. Haa? I be sigiriŋ dingiraa meŋ to, i be sigiriŋ sigiraa meŋ kaŋ, ite ka a loŋ ko i maŋ gaɲi. Ali bee be wo kalama. Baawo, dalasoo 300 000 000 niŋ 1, maaloo wuli 300 niŋ domandiŋ. A diita Kanjoŋ kaŋ. A diita Kanjoŋ kaŋ. N be ali ɲininkaa la, atelu NPP nkoolu. Niŋ ali moo wo moo fagata, i dammaa be i la kaburoo kono. A diita Kanjoŋ kaŋ. Sondomo tantaŋ, kuŋo le si wo doŋ. Moo kana tooɲaa je, bataa wo bataa be ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲoo nakaroo le be keriŋ. Hadamadiŋ, niŋ ɲoo nakaroo warata bankoo kaŋ, ali buka kayiroo soto noo. A juubee Gambia be temboo meŋ to bii, hadamadiŋ le be jiyo miŋ faŋo miŋ na, anduŋ Faye Drammeh le be a taa fo kaŋ. Saayiŋ ɲiŋ jiyo faŋo kuntuta moolu la. Niŋ i ka a je ite niŋ i la dimbaalu be jiyo miŋ na, fo ne ali taata Agua Mineral saŋ bitikoo kono la. Dirinkoo, ka naa miŋ. Jiyo miŋ ka, i be jiyo miŋ ke la i kono ka a miŋ, wo sotoo keta dookuwo ti. Togomaŋ kuma salijii muta jiyo. Togomaŋ kuma n be taa n kuu la. Togomaŋ kuma n be taa jonkoŋo to. Ali ɲaa be ɲiŋ bee la. Fo 2021 fo Fuseni boyita le. Ali maŋ suuɲaaroo le ke. Ali a juubee, bii n be temboo meŋ to bii. Haa? N be temboo meŋ to bii. Gambia la wulu keebaa, i kana a fo faloo de. I kana a fo ɲinsoo, kana a fo baa. Wuloo. Billahi, wallahi, tallahi. N kalita Mansoo la meŋ, nte niyo be a bulu la. Niŋ a diyaata a ye, n si ke furee ti bii. Billahi, 2026, ali kana Fuseni londi, ali kana moo londi. Ala ka wulu keebaa, Ala ka Gambia taa ka a dii wuloo la, ko ɲiŋ wulu keebaa, bo bii, ite le niŋ Adama be loo la. Billahi, Adama be boyi la. N ko kam Adama la ko, niŋ i naata sigi ka a calculer, campagne kuŋ te jee. Gambia diŋo bee be a kalama wo. Wo saŋ ko Ba Kawusu Fofana ka a fo a la kutuboo kono. A ko moolu ka sabari. A ko kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ, niŋ a futata temboo meŋ doo to, haa, a ko moo nte a fo la moo ye ŋa kambeŋ. A ko parce que niŋ tooroo futata temboo doo to, i be baŋ na moo meŋ na kumoo la kunuŋ, i buka lafi ka a la kumoo lamee. Bii, niŋ a kumata, i be koo kuu te, i be a bula la le, parce que i ka a loŋ ko kunuŋ a ka meŋ fo, jaariŋ be balandi, Ala be tooɲaa la fo kaŋ n ye. Tooɲaa be kono komiŋ turumaa buwo. A foloo si fiŋ ne, bari a labandulaa ka koyi le. Gambia diŋolu, ali be ɲiŋ meŋ fo la, n be meŋ fo la ali ye teŋ. IEC, IEC. Gambia diŋolu, Gambia diŋ kendoolu, UDP nkoolu, kabiriŋ a musu fo a kee, haa? Ali kana karte fayi kuwo kana tu, parce que saayiŋ a lonta le. Bee ka ɲiŋ loŋ ne ka a fo ɲiŋ mu suŋolu le ti, i ka nakaroo le ke. Ite duŋ be i la kuwo duŋ noo bulu ɲaadii? Ala ka député karte fayoo ke ɲaamiŋ, area council karte fayoo, chairman karte fayoo keta ɲaameŋ na, ali a ke wo ɲaama. I ka a je. UDP ka a fo nte mu fenkoo le ti, bee ka naa loo. Karte fayita daameŋ, ali ka a konti jee. Senegal taa keta teŋ ne wo. Ala ka wo area council karte fayoolu ke ɲaameŋ na, ɲiŋ karte fayoo be ke la wo ɲaama le. Niŋ i ka moo je a ka luntaŋo bondi bankoo kaŋ banta la ka a naati, haa? Niŋ a diyaata niŋ fenkoolu, paaraalu, moo wuli kiliŋ ŋa naa, nte soŋ na a ka duŋ, saayaa nte fula te kiliŋ ne mu. Nte te soŋ na kuu la, meŋ keta kunuŋ wo keta le a banta, jiyo niŋ a bonta a be i kono, bari a ɲogoŋ maŋ naa ke kuteke. Karte fayita daameŋ a ka konti jee. Ɲiŋ moolu kana ali la kuwo tu ɲiŋ bulu la. Parce que saayiŋ a lonta le ka a je ko, niŋ ali ka ali be ali la kuwo tu la ɲiŋ bulu la, bankoo le be jani la. Kimaa ye bo la bankoo kaŋ ne de. Meŋ keta kunuŋ a kamfaa be moo bee la. Moo wo moo mu banku diŋo ti, bataa feŋ feŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, Alhaji Mamadou Njie, a niŋ a la moolu, aniŋ Asana Jallow. Ɲiŋ bataa meŋ be fele bankoo kaŋ ɲiŋ sanji fula saboo kono la, Gambia diŋolu ka bataa feŋ feŋ taki, ɲinnu le ka a ke. A dii maŋ ke kuŋ kuteŋ kaŋ, mbe ka godoo le taa ka a dii i la. Wo kamma, ali ŋa n sabari, ali ŋa tooɲaa muta, mbe naa la kuteke. Ɲiŋ 2026, ɲiŋ maŋ ke saraanoo ti de. Gambia ka loo a siŋ la, ka a je Gambia fanaŋ mu bankoo le ti. Haa, a tuta sanji 2. Niŋ ali be kaawa la kuutoo la boroo la ma, kaanaa la ma, a fata fata ali ɲaa la. Billaahi wallaahi, Adama loota baŋ, Adama maŋ loo, a ye moo kuteŋ ne londi. Haa, wulu niŋ a daa kala bee kiliŋ. Niŋ i ka ɲiŋ bankoo duŋ moo wo moo bulu ko Adama ka moo doo le londi, walla a faŋo le loota, ko wo le gaɲeeta. Billaahi wallaahi tallaahi, bankoo faŋo i be a fiiri la. Parce que ɲiŋ maŋ keyaa wo. Ali a juubee, moo mennu ka funti social media kono i be moo nani la. Ali wolu la kuwolu kiti, wolu maŋ hani ke Gambia diŋolu ti. Gambia diŋ te. Parce que Gambia maŋ bula luntaŋ kuwo nooma baake. Niŋ i naata doroŋ, i naata doroŋ, i siikita doroŋ, a banta, niŋ i keta kiliŋ ti, i maŋ hani i la kuwo ɲaaɲiniŋ. I ka a je le. Moo meŋ faa naata bankoo kaŋ, a niŋ a naa, i naa niŋ i baabaa naata le, ka ite wuluu Gambia le, i mu luntaŋo le ti, i maŋ ke bankoo lansaaroo ti. Wolu le fele kuwolu ɲaxami kaŋ teŋ. Ali ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ calculer doroŋ, banku diŋolu, haa, kabiriŋ Koyina fo Kartong, a mama 7 be ɲiŋ bankoo le kaŋ, bankoo lansaaroo le mu. Haa? Wolu jamaa jamaa be keriŋ faŋ, niŋ i ka i la kuwolu kese kese. Hani niŋ a tara misali fee be NPP partiyo le kono, niŋ kuwo futata temboo doo to, wolu le ka yelema teŋ ka muru ka tooɲaa muta. Yoo, mennu be NPP kono, wolu be jee, wolu be suuɲaaroo le la. Wolu le fele État soolu loo kaŋ teŋ. Wolu le fele moto ɲummaalu bori kaŋ. Wolu le be diŋolu samba kaŋ tubaabu duu ka taa karaŋo ke jee. Haa, wolu maŋ lafi, wolu be wo neemoo meŋ kono, wo ka kuntu. Wolu te muru la kooma. Bari silaŋ, ite be keloo ke kaŋ moo meŋ ye. Komi bembaa be ɲaameŋ na teŋ. Bembaa, a nimisoo, maŋ a loŋ. Moo maŋ i muta wo la. Bari i be kuwo meŋ kalama, i dunta jee, i ka a loŋ ne de. Luŋo meŋ ne i be UDP nkoolu nani la. Fee ka a fo ali be mercenaireolu le bula la, ka naa Fuseni faa. I be wo fo la luŋo meŋ na, wo niŋ bii nte kiliŋ ti de. Fuseni maŋ a fo ko Dabo Kunda. UDP maŋ a fo ko i la korodaalu, i ko bankoo. Ali ŋa kafu ɲoo ma, n na soto feŋo ka ke moo bee nafaa ti. Feŋo meŋ be soto la, bankoo diŋ bee ka nafaa soto jee. Lopitaanoolu ka yiriwa, booroo ka naa jee, dokotoro kendoolu ka soto, siloolu ka dookuu, kuraŋo ka soto, karaŋ bundaa ka yiriwa, baluwo kuwo ka sooneyaa. Ite ko hani. Ɲiŋ naata. Adama Barrow kuwo, bii n na kaccaa nte jamfa la wo ɲaama baake. Adama Barrow kuwo, meŋ be fo kaŋ fiɲiŋo le mu. Ali n na kumakaŋo safee. Billaahi, wallaahi, tallaahi, niŋ Ala ka Adama parakasi dinkiraa to waatoo meŋ na, Gambiyankoolu be funti la siloo kaŋ ne ka i buloo laa i kuŋ ka wuuri. Adama niŋ a mutata, i be taga Adama bula la kasoo le la Mile 2. Ali kana domori dii a la. 24 hours, konkoo be a la silaŋ. Fo a ɲaa ka a mine a miiloo noo. I ko a ye bon, Adama, saayiŋ de, i lafita ɲiŋ konti kaariŋ be daameŋ ne, i ka a fo niŋ i maŋ bo domoroo fele n te a dii la i la. Tooɲaa fo. Talk true. Haa, i ko a ye talk true, tooɲaa fo. Niŋ i maŋ tooɲaa fo, n te ɲiŋ domoroo dii la i la. A ka kontoo doo fo, a ko a ye wo be mintoo? A ko wo fo, ali ka taga wo godoo taa. Ali ka domoroo dii a la. Niŋ ali ka a dii a la wo temboo fo sini wo waatoo, ali ka naa domoroo kuteke. I ko a ye ko niŋ i maŋ tooɲaa fo, n te domoroo, i ka godoo bula daa wo daa. A fo, niŋ i maŋ a fo i te domoroo ke, konkoo be i faga la jaŋ de. Konkoto, a si kuma fo hani meŋ te keeriŋ. Ali ka a bula jee. Niŋ ali ka Adama kiitindi, niŋ a ka wo waatoo bee ke Mile 2, i ka a la kuwolu bee kese kese ke, pour bankoo bee si a loŋ ko i maŋ a tooɲee, ka a je ko a ka a kele, tooɲaa le be jee, Supreme Court. Wo tuma la ali ka Adama samba. N ka meŋ fo ali ye teŋ de, Adama la kuwo moo ne nte bo la de. Adama la kuwo, billaahi wallaahi tallaahi, Gambiyankoolu ali tuloo be n na la, moo ne maŋ i bo noo. Ali ka a samba stadiumoo kono, ka Adama deŋ. Adama Barrow juloo le ɲanta bula la Adama kaŋ na ka a deŋ fo a ka faga daki. Niŋ ali be a buru la fanaŋ, ali ka taga a wulu buru. Ka dinkoo sindi ka a fayi jee, hadamadiŋ te, suŋo le mu. Moo be suŋo kummaayandi la. Suŋo te kummaayandi noo la. Moo meŋ maŋ sila wandi feŋo ɲaa, moo maŋ wo kummaayandi noo. Ala ɲaa silanbaloolu le mu, kaafiroolu le mu. I maŋ ke muuminoolu ti. Etaasoo mennu loota baŋ, moto ɲimmaa mennu borita baŋ, dendeke ɲimmaa mennu, parafeŋo mennu be ke la i baloo la baŋ, ko meŋ bee be keriŋ, a bee wandi feŋ. Wolu maŋ ke hadamadiŋo ti moo si meŋ buɲa, soŋo te buɲa la, janfantee meŋ buɲa noo. Adama la kuwo, wo dammaŋ ne be jee. Adama be kiitindi la le, ka a bula kasoo la, ka a la kiitiyo ke fo a ka baŋ daki. Bankoo bee si a loŋ, duniyaa bee si a loŋ i maŋ a tooɲee. Meŋ fota wo le mu tooɲaa ti. Wo tuma le ka a ye silaŋ, Musa president, former president, ŋa taa. Miniteeroolu ka naa taa. I ka a samba State House, fenkoo to, Bakau, stadiumoo kono. Ka a laloo taabuloo kaŋ. Ka juloo bula a kaŋ na ka a deŋ ka a faga. Saalaalu te a la, waalaalu te a la, wo dammaŋ. Parce que Adama ka meŋ ke Gambia kono, fo ka taa duniyaa wuli, a nimisoŋ te bo noo la. A ka Gambia bula retardoo meŋ kono, n baadiŋolu. Billahi, wallahi, tallahi, nimisoŋ te bo noo la. Hani mennu be Adama nooma, haa? Labaŋ le bee be buloo la le ko a te baayi la. Luŋ ŋa soto a ka jaŋ, a be sii la le. Kuu wo kuu niŋ a luŋo maŋ fo, wo le ka jaŋ. Bari kuu wo kuu niŋ a luŋo fota, a maŋ janfa. Bari n si ɲiŋ fo ali ye ko, Gambia be temboo meŋ to bii, a maŋ jari campagne la. Meŋ be keriŋ moo bee be a kalama le. Santo feŋ te a la, niŋ i hawujata kota saa feŋ te meŋ kuŋo la ŋa ɲaa kaŋ. N baadiŋolu, n be ali kontoŋ na, n be duwaa la ali ye. Ala mu benda sabu ɲumaa ma. Ala mu ɲiŋ kaafiri diŋolu, Ala mu i bondi la moolu kono na. Bankoo diŋolu silankoo meŋ ti, Ala mu n kisi la wo ma. Ala mu bankoo bo la i bulu fitinoo kono. Bari de, n si kuu kiliŋ fo ali ye. Kuwo meŋ be Gambia bankoo kaŋ, fitinoo keta bankoo mennu kaŋ, kuu keta Gambia wo ka jaŋ wolu ti. Keneyaa na politiki opposition, i la carte fayoo. Kuwo meŋ keta jee, daameŋ ye a fo noo. Aduŋ meŋ keta Gambia wo ka jaŋ Keneyaa taa ti. Doo be wo ɲaa, doo be wo ɲaama. Tilimbaliyaa koolaa buka kayira wulu. Nambaroo be daa wo daa, labaŋ dulaa ma siiboo le mu. Janniŋ ali be a fo la Ala mu n kisi la a ma, kuwo meŋ ka masiiboo naati wo tu jee. Ala mu n kisi la maloo ma, kuwo meŋ ka moo duŋ malu kuwo kono wo tu jee. I ka a je. Ala mu n kisi la kasoo ma, kuu wo kuu si moo taa ka a bula kasoo la wo tu jee. Niŋ i ye wolu tu jee doroŋ, niŋ i ka Ala daani, Ala be i la duwaa jaabi la le. Bari ite ka a fo Ala mu n kisi la, kuu wo kuu ka moo kisindi ite miŋ ye wo ke. Kuu wo kuu niŋ a ka jaŋ i be wo le ke, ka i la kuwo labaŋ dulaa, kasoo le mu, walla i ka malu, wo nte baayi noo la. Mundiŋ fula, wo nte saŋa kuntu la. Fo saba. I hakkiloo tu i la ɲiŋ musoo to. I hakkiloo tu i la ɲiŋ ɲondiŋo to. I hakkiloo tu i la ɲiŋ teeri to. Ɲiŋ mundiŋ saboo nene maŋ saŋa kuntu. N baadiŋolu, n be daŋ na le jaŋ. N be Gambia diŋolu bee kontoŋ na. N be boloŋ kono, n baadiŋolu mennu be jee, Cammoyi, Danfa Kunda, Kisikisi, Tuuba, n na baadiŋo be daa wo daa, n be a bee kontoŋ na Kombo. Ala barika, ali niŋ ali baadiŋo le mu, Jawara Wambo, Angola, Luanda. Ala mu n tiɲankuu la heera kono. Ala be tooɲaa deemaa la. Ala barika. Kuraasi, moo kana décourager de. Niŋ i be kuu kele kaŋ, tilimbaloo, niŋ i be a kele kaŋ, i kana décourager de. Niŋ i décourager doroŋ, ce n'est pas possible, a nte taŋ noo la. Ala barika, n be baa. Yoo, n baadiŋolu, n bee le ye a moyi, ɲinnu ye jaabiroo muŋ ke Ousainou Bai Sankare la. With a very respectful manner. Ɲiŋ ne mu politikoo ti, ɲiŋ ne mu ɲoo nafaa ti, hakkiloo la karoo la. I ko hakkilimaayaa mu bendaŋ jolondiŋo le ti. Ko keebaa ka a tomboŋ ɲaamiŋ na, dindiŋo si a tomboŋ noo wo ɲaama le. Wo kamma la, ntelu bee ke kiliŋo ti ŋa miira. N bee ke kiliŋo ti ŋa hakkiloo laa ɲoo kaŋ. N bee ke kiliŋo ti ŋa bankoo la ɲaato taa, ŋa wo prioritizindi. Wo mu bankoo la mantaa beŋo le ti. A mu ntelu faŋolu la mantaa beŋo le ti. So, ɲiŋ fondinkewo diyaamuta ɲaamiŋ na, Ousainou Bai Sankare la kuwo la, definitely he is very courageous, anduŋ ka a tentu doroŋ ka a jayi, a ye kumoolu munnu fo, aniŋ keebaa muŋ ye a loŋ ko le diyaamuta, n be a tentu la le, alifaayaa yitandi le, anduŋ fanaŋ a la kanoo yitandi le, bari a ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. There is no potential candidate than Ousainou Darboe in this country. Niŋ n be tooɲaa fo la, fo n be tooɲaa fo la. Moo kiliŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ, muŋ ye a loŋ ko ŋa a la potentiality jiibee le, ŋa a loŋ ne mu moo siifaa le maa ti, anduŋ fanaŋ ŋa a la kuwolu kosonsoŋ ŋa a je, a la lafoo ɲiŋ bankoo la ka tambi Ousainou Darboe, wo maarii te jaŋ. A la londoo ka ɲiŋ bankoo samba ka tambi Ousainou Darboe la, wo maarii te jaŋ. A la kanoo ka ɲiŋ bankoo ye ka tambi Ousainou Darboe la, wo maarii te jaŋ. Anduŋ, ka kata ka banku diŋolu ke kiliŋo ti, in regardless of our political affiliations, wallahi wo maarii te jaŋ. Ousainou is honest. Ousainou ye vice president, a ye foreign ministry yaa ke jaŋ ne. A ye vice president yaa ke jaŋ. Bari Adama Barrow la mansakundaa ɲiŋ kirimbasoo bee be keriŋ. I ye i bantu Ousainou to ɲaa wo ɲaa, i te evidence kiliŋ bondi noo la ko Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne tiɲaa, hani misikala jarato, i maŋ a fintindi noo. Ousainou niŋ Adama teemoo be ɲaamiŋ na. Niŋ a ye fendiŋ loŋ a to muŋ ye a loŋ ko a be Ousainou tiɲaa la bii, then a be capitalize la wo le kaŋ puru ka a tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, corruption la karoo la. Bari Ousainou ye wolu bee ke, a loota ka ɲiŋ bankoo faasaa, anduŋ a ye feeroolu bee le ke, muŋ be a tinna ɲiŋ bankoo be bo la ɲiŋ tilimbaliyaa kono. Hani bii a be looriŋ wo le to. There is no candidate muŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu si a soto, muŋ ye a loŋ ko a be i bondi la 2026, muŋ be tambi la Ousainou Darboe ti. Wo maarii ti jaŋ. Nda maalu ye ɲoo loŋ ne, n fanaŋ meeta politikoo kono. N fanaŋ be politikoo kono, n faŋ, i ye a loŋ ka tara kuwo kono, aniŋ i ye kuwo fahaamu, i maŋ ke kiliŋo ti. Doolu be politikoo kono, sanji 28, i maŋ misikala jarato loŋ jee. Wolu ye moo hayi ne, i ye moolu hayi ne, i ye wuli, niŋ i ye wuli, i ye duŋ gelegele kono, i ye wuuru ɲoo la, i ye tantaŋolu kosi, i ye i doŋ, i ye seyi suwo kono, wolu ye wo le kalamuta. Moo doolu bi jee le, wolu naata politikoo la because they want to salvage this country. Kabiriŋ nte ye wo fahaamuroo ke wo politikoo la karoo la, ɲinaŋ ne sanji 10 aniŋ, n si a fo kiliŋ walla something like that. Sanji 10, sanji 11. Ŋa a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, n fanaŋ n be sii noo la ŋa ɲiŋ fo politikoo la karoo la. Kabiriŋ ŋa Ousainou niinii ye suutee ko ɲiŋ ne moo ti muŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ ti jee muŋ si ɲiŋ bankoo bondi. N fanaŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 niŋ a maŋ ke Ousainou le ti, nte maŋ moo je ɲiŋ bankoo kaŋ muŋ ye a loŋ ko a si ɲiŋ bankoo bondi. Woto Alpha, n be i tentu la, n be i jayi la, n be moolu fanaŋ, n be i daani la. Ali ŋa only one chance, ŋa wo dii Ousainou la. Ŋa sii ŋa baturoo ke, a be ɲiŋ bankoo maakoyi la ɲaamiŋ. A londoo be a bulu, a lafoo be a la, a ŋaniyee be a la, anduŋ a be pareeriŋ ɲiŋ bankoo ye, ɲiŋ a ye legacy bula, muŋ ye a loŋ ko moolu diyaamuta daŋ wo daŋ, i be example taa la Ousainou Darboe la leadership le la. Moolu diyaamuta daŋ wo daŋ, i be a fo la kabiriŋ Ousainou be presidentyaa la, a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ ye a loŋ ko a be ke la kuu kendoolu ti, anduŋ a be ke la bankoo la ɲaatotaa le ti. A be ke la bankoo la unificationo le ti, anduŋ a be ke la bankoo diŋolu la mantaabeŋo le ti. Ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh la, baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.